それ。よくわよ。せえ。すごい気に入らない。Tule veel mõni vä? Siin on mingid bemmid ja jurad. Siin on mingi taksoga. Oh, vaata, mis järjekord jäi. Foori taga. Nüüd foor. Teil oli ka foori taga tõis. Meil ei kehti praegu. Viime jaanari. Kui palju rahvast teile? Posti jõudule. Ma jään posti kõistu. Näe, Mart on ka näe. Rüüü versenit pakkine. Näed on. Rando! Ja kõik va? Oligi kõik va? See oli kõik va? Selle pärast läheti... Rohkem polegi va? Kõik va? Väga mage. Tule tagasi ka. Ameerikas ära nüüd. Nüüd tuleb need vene osa. See will. Tule,